Neni bane ya tomuso nana Abidjan Shekile mingana nefaye kakemae Oye Daura jagiteni Kolombili ya gauka nankama Jagite flaubi ya mwa Flafina flaya majine flajera flaya majine Jagani miri bola flaya ro flaya kila flafurie Flanina flate kelene Daura aparikanye Nimbe akiliji bakarila barila Nega abiyon biyati bakari Jalong filala daila belebele Abariga mama tumaning kuninge Kabiyata ne Abidjan Kata Burkina kapa Burkina kana Abidjan Kapa Abidjan kata Bamako Kudeni mobili kono si manga Bakari siribe abariganya Jalong filala daila alam ala diliti Sabulaji a développé les billes. Connaissez la sangranga. Allez de Bemuto Tasogoma Kata. Sunina. Neni, kuna di umuso wena paro kuku kalisi ke sisa. Afo kuna dugu muso ye kuku timinandi adona na do gade dugu be dona na do jahari te do atuguro dugu ni be dona na do halaki te sa dugu ma dugu ni be dona na do o dugu te kongola mama be dona ngenge aha kolala de biji kasolololololololo a kono di muso ayaw degi dona na do na Sumani tena na kune bina muso la turunge ma muso ye kata kunu ma foti ne kroke muso ni mfao muso tibia ne ira ye kona ye tinya mo tinye ya ne ira ye halala doye ha ni tubadi ye la sisa ko yera wono ka do tuni kono kuni nyamo de undona nyamo de umbeto halala ubebo ne ira bedo ka jigi sabula mfama nyamo de umulo Kemete eki sabaride diye halala ko ne ma ya ko matiye o ko musoko kusikire do kene o mane so gbe serila kono du muso man so to ni kele aluma kini ni file kele ni ne ma file ni kele o ay sabari ay fugo to kamera to ko ay sabari ay fugo dare aw bata kerefe ay to kamera to ko to mala tebe bi kan fle ay sabari wala appareil to ay ta kerefe ay sabari ay to mala tebe bolo wala jebe kan fle ay sabari kana baro na da simpa kele ko ka kono de muso jansa ko ni ya medu ko muso do ko kono de muso le chesi ni mara mama ko kono de muso bi so tuna de ko baji kana ko kono de muso si no kono de ya ko bi so tuna ko baji kana foni kana ga bolo ko ta ga ba kele bine aga kono anja ga foni ga sa kala kana baro biya yera mabelina kuromo
Mama, je ne suis président Ani Farigado Karabi Abia, qu'on a présenté.